rung khumio yakung kongnwi beralai tongmani aro si. Ulo khe tei kaisa tamo wngkha, 12 tarik to ang chithi yathakha, 13 tarik chini tabuk Japu chini AGS bo thangwi chini Prem Kumar ni quarter o tuni rikha. Abo se borok sai tongkha, chithi maya kho, hai maya kho. Tabuk je kuno media rokno phano, eko bai WhatsApp bai swi rok kaino abo public thangbai ble. Public mano norok respond khaina ble, kun kun ambi ambi ba. Hingke nwng respond nano nwng tabuk o media jugo nwng Prem Babu chithi maya kho. 16 tarik chang mano hingke abo tam hwnma klai. Na butwi. Nwng ba abo lengthy process nai da khaina muchung tong abo nai nai suta jonogon rok. Aboni ulo kaino 17 tarik wngjak kha. 17 tarik khai to iko phainani. Tam sing ol kun bung abo phainai. JP Nadda ringjak liya. Ke raja na thanglai. Raja aphuru bo sao. Chwng kaham khe tok ma khainai, thansa, thansa. Ang no compromise, compromise khaiya. Compromise khaiya khe je borok royal family ebong Tripura o kuno korta ni family tabuk jora TUJS khaiphuru bo khaikya bolo khari thangmikya. TUJS khaiphuru bo ebong onek khaiphuru bo fight khlaiya bo Tiprasa ni bagwi. Raja ni bwsa raja, raja bo se tabuk sara Tripura, Bharat borsho kaisa sinijak tongnai borok, bo se tabuk fight, fight, fight kap tongo khe ba, bono bo chwng dum sana khlai bli. Chwng bono dum saya mane no, ang ba betrayer se wngnai bwlai. Ang obo bo betrayer wngnai kha, ang betrayer wngna muchungya. Aboni bagwi rajani abono ang puila bo wngkha saphuru ang welcome. Ang welcome, nwng je chwngno kwtha bai di hwnmani, ang welcome, Tiprasa ni sarte. Bo buphuru ano taibo respond risi, JP Nadda ni aro je 25 tarik ang je truly je samani, bo kha nangjakha, "Yes, you are committed leader," hinwi bo ano telephone khaio. Nwng committed leader, nwng nango. Nationalist hwnkhe amtwi se. Ang to adin to Protima Bhowmik tongo, CM tongo, Rajiv tongo, Bhattacharya. Hwnkhe agini CM kwtham tongo, Jisuni Korta tongo. Ang to bong mwkhang nugwi kirinani kokya. Straight forward ang boni tamse omo, JP Nadda ni phating nahari tang tongo. Abo twi energy twi ma twinai chwng. Chini borok rok khe kirijago, salaiya, tamungno mane saya. Nwng sana se nangnai, nini tabuk kwmai thangbai kha sombo. Nwng tabuk kiri tong hai tong ya ble. Ha? Aboni bagwi borok mokolo hor hapjak bai kha. Tai tini omo no twi nong thani chwng sana muchungo je omo hai khai tang khai aro o wngkha thangkha mama siri thangkha IPFT o mama Sokini habwi rikha. Mama Sokini Mahabharata juddho khlainani bagwi hapkha Gomotini, tabuk ano kwbangma borok rok kwchang, sahoro mama Sokini hapkha tabuk khai naisidi hinwi tabuk khai nono tangjago kha. Ai khai Chitono chakri yakarwi kha. Tam tam khlai party wngkha khaiyani sahoro. Ano tabuk sahoro ai mama Sokini kok. Chwng tini abono alert wngdi. Tabuk norok je media ni bisingtwi ang sana muchungo. Chwng thangnani hwnkhe norokni bo function tongo. Tam function, correct news rwi bororokno tam tumnai, kwthang khlai, kubuio fight khlainani energy karinani nokbo function tongo. No, no, sai dongos bo ang ahoban khaio. Karon chwng omo hai khe one day chwng emon din khaino ani busukni amalo kai kabano busuk tumung chwng khai kwlangmaya kai. Ha, o dadu song tam khlai langliya hwnwi. Generation rok chwngno swlaiyano, chini duty chwng fulfill khaiya hwnkhe. A duty fulfill khaina hwnkhe no tabuk Greater Tipraland ba Tipraland je raja tabuk thansa nai tongo, chwng kha baksa, khuk baksa wngwi thansa se wngna nango. Oro tini ano je suspend khai, je instant phunukma omo to public rok tongmung nukhai to saimaya. Public rok baksa hamjagwi motom phan swiman ble. Ai, iyo se yakung, yakung barok bai swi borok. Tamo point ma kha ba nwng. Aswk din declaration na, tamo khe bong tam point? 6 plus 14. Raja no heru. Je MLA tongnai rok no teisa ma bwcharnai. Nwng 5 bosor bwchai paikha ble, tabuk nini MP o ala no dita. Bo bekar ble MA pass. Nwng Prem ni aro tei kisa nwng tong le. MLA ma chaya ba bekar. Fight khainai. Nwng le 5 bosor MLA chakha montri thai kisa ba taman tong le nwng. Tai borok no kaisa provided khaidi. Abo mentality khlai nwng Prasad ni aro bahai ta. Soi jona, soita sano. Hingke tai kaisa point. Soita raja tlangwi no buchar kha. Bono ta, jephuru iko borok jidi kha. Jidima ulo BJP rok kaida khlaiwi a soi jona no bung aro soita sot ministry gothon khainani twi phai phuru tamo wngnai. Abo kirijago borok rok. Ano abo sahaka. Khub be careful wngdi o borok no, bongni chehera chwng nuk baikha. Chehera nukha ble chwng o Tipraland sanwi ang hao kadul jaka hao. Lephunga o khoroksa khai thwi se thangkha. Kok kubui sana thang tini. Ei Tipraland chwng nango hinwi thangnai. Thikya? Bojen Babu. Tao bono muitu manu. Bini band tai tam sikam bono mic tag wngkha khai jaga jaga meeting khai. Bo tin tin thwi thangkha. Modi chair bai, chair bai bujang mang bujang mang. Ei Tipraland ni twi bo salo ang khai sanya. Kok, bo sanya ang sano, omo wnglai tini, keno public rok to, chwngno se titkar si ble, chwngno se reject khlaio, chini kok kubui khwnaya, chini nukna ble, ei 5 bosoro, tam mankha, pai bai se repeat nipi, chini Tipraland, sat sumudru tero nodi o kochogwi rohoka, joto tini ang suspend khainai no, ang swngo, norok Tipraland no sat sumudru tero nodi rohoka, ebong bekarokni bohogo raphurkha, ustarkha, 30,000 bekar chakri mana tongmani backlog kutao rwi maliya. You are totally failure. Je 5 bosor norok totally failure. Ebong borok vote sani khai public rok nang koina muchungo motom ma sunai chwng. Ekdom kabui no. O dada, phaijak ka dorwan no. O jaga chwng tini ma wngwi tongo ta. Ang bai no nong thani ang tini obono kaham khai clarification nagwi salai khe chwng teibo hamnai ebong bubagrani je naharmung je Tipraland, Greater Tipraland oro phandwi election o balance of factor khlainani chwng power phainai phaiya ulni kok balance of factor khlaikai BJP phano sodung taka 10 ta kok chwng 25 ta mani rwkha. Aphuru ma sanai le, Maharaja, nwng chwngno phan rwdi. Chwng sanai kha, first nwng parliament o bill pass rwdi, Greater Tipraland ba Tipraland. Chwng kintu ngo ministry habya, habya wi phatar tongse somorthon khainai. 6 bosorni bisingo bo are, 6 masni bisingo riya hwnkhe chwng rosai khimnai kha. A balance of factor khlainai bo raja. Kaisa bini mechanism apply khaina bagwino ei Prem songno ringwi Guwahati tlango. Borok khe bahai malai man. Ang Guwahati o chithi nang khe tamo opra. Public ebong jonogon abono bichar khlai di ang nong thani appeal khlaio. Ang tumo onnai khai khai ano norok saphai di nwng nogo asuk tong di ta himchi di hinwi theke ang asugwi tongnai. Oro ang appeal khlaio public. Ebong chwng tini oro chwng Maharaja bai no thangsinai, ebong Tipra thansa bono chwng thangbai sinai, oro to executive body, tai ko bini bo Sadar North Division Committee ni kaisa adong bo tongo, tei Uttom tongo, Chitto tongo, taibo tongbaio, chwng tini oro declare nai, khwna kai, joto sara Tripura ni je borok thansa no hamjaknai, phai Maharaja ni aro 4ta o phai manjaknai, ebong joto Tripura ni Tiprasa no je thansa hamjaknai, Greater Tipraland hamjaknai no phaibai di hinwi ang kobongna muchungo. Through media, tamni hwnkhe chwng banchina nango, rights nango. Chwng power nangya, power nakha ble tamo wngkha. Dosor baron thani power. Ei je Kundrabari sokjagwi khoroktham butharjakha, Sugram Debbarma SDM butharjakha, Sochi Mohan butharjakha, nini iko Robi Liton butharjakha, tai NC Debbarma iko Revenue Minister, Bebar Jamatia Tribal Welfare Minister, nini Madhav Bari o khoroktham kokjak sole. Can you say under your power? No, maya. Kintu under the statehood, we can save the people of Tiprasa. Amo guarantee tongo, sangbidhanik guarantee. Nini thani rights tongo. O rights ni bagwi se chwng tini fight ma khlainai. Ang bo tini sai tongo. Ang latha sungwi him mansa jorale Tipraland ni bagwi fight khai thanai. Abo kha ang tini nong thani bo Kaithoni thani diya no ang sao. Omo kuno kok kotoi da. Sir, tini executive body ni bisingo koijon phaikha, manjak phaikha oro? O chwng khorok bwrwi ang bai. Hwnkhe aro tei koijon tong kho? Tong bai. Ayang kwbang. Bulai khe pa pai norok. Acha, ano to sir, ama kok ta sir, mane bulai khe ama hai na. Ani kok ama se. Mane nok khna bubagra bai mane thansa o thangsinai. Yes. IPFT o je sukni hinwi hapnai, amo khe sabo? O sukni sabo? Sukni khe sabo? Sabo ni bagwi no? Bo agi ano bo GS sokoka. Ang GS haini bai ang waisa GS, waisa vice president khaijaka. Tini swmai tangkha GS, khwnano GS ni sokor jaka. Ang onek opoman kha. Nwng Tipraland santini, abo ang tabuk kaisa uansuk tongo. Nwng Tipraland, nwng ano tamo khlaikha, hinwi se ang tabuk swngna nai. Tipraland sang swngnai. Ang tini mane wngwi phaikha karon bwkha dukhu nango. Ei, o Kishore Kant o tabuk tongo. Bo baino, ei, tabuk Photigai thangmani. Horni 9ta o kao. Train 2ta phai sokphaio. Aphuru omo bera. Mai phai cha phaio. Ei Rana, thwikha. 2014 bo, ar 13 se. Dimapur o thangphuru flight, phaiphuru kai. Obo train, agin train, tuna besok thulaikha. Mane, aswk khe kami kami khai phaimani, abono chwng haino wngkhuna riya. Ata kaisa, tabo IPFT sab bai thangta to hai, da BJP bai thangta to na agin hai khe na bachawi borok chongbari lorai khainai, bo hai wansok, nini wansokmani. Ang kaising saka, bongni yakung kongni bereta. BJP bai wngya hwnkhe Raja bai. Aro tongwi hwnkhe tamni 6 tarikni ba tini leng process khaimani tini bwswk tarik wngkha? Tini 24 ta. Aswk din nang hi. 7 tarik wng pai mankha mole. Thaimya manisa kung tang nangnai kirijak. Golot da tongbai, ang bai je kiri hai BJP kiri abo bo ta. Sir, nini support tongnai eba dophani bagwi dophano hamjaknai khorok bwswk, nini bisingtwi khorok bwswk phaijak khna chai ta tongo. Join no Tipra Motha. Nirphan mano. Kubuio borok kwrwi. Tamni nok khorok bwrwi to tongnai mas bi. Chwng to tongnai. Tei kaisa ano swngmung tongnai. Je nok sabisa swkang to nok montri khobwi norok Guwahati o malai laikha pal khlai no. Phiya ba ah jaga tamo kok salaimani bisingtwi nok tabuk kha khek laikha naki, montri borom gwnang Prem Kumar Reang bo ki seat thang thani maya wngwi da tabuk nok omo hai khek laima kwlai kha na bobo hai da BJP da khai tamo jata bobo hai. Yakung yakni ayang ayang. Ebong ano adino bubagra saka, tamnai Agur babu already final. Chwng already discuss khaikha, chwng unification, one party, one bung nai, Tipra Motha, IPFT, symbol da, flag kai ani. Okay. Press conference 9ta wngna kok, ar 8:30 o. Thangkha, ulo puila Prem Babu thangya. Ulo khai borok tam tam wngwi Prem Babu nahaka. O Paltan Bazar tongo hotel o. Prem Babu no saka, sadi nwng tini. Khe bo after wngkoni Agartala thangwi Central Executive asugwi salai tinai. Kintu adin declare na tongmani sabai jani mana kirjakha, kintu already chalk out khai paikha. Bubagra bwkha thwijak khe ongori thwijak borok. Ang tamo kok naikhe, bo to tai kaisa, oro ano hoito lu phunani. AGS number 1, number 2. Ang number 2 GS. Ani organization. Prasad Toni khai official. Prem Babu wngkhai working president. Kok. Abo twi 7 tarik khe kok banglaikha. Khoroksa borok indirect prostab ti saka ta, ang tabuk ani nino. Bo kok se ma suliya. Stop khe rwjakha. Prem no rwnai. Hwnkhe wnglaikha. Songbidan no gothon tontro o working president kwrwi. GS khoroknwi bo kwrwi. Tumung president ni charge na khai Krishna Kanto ni se wngkok kwlaio, serial o kwlaio. Tamo bo senior vice president. Bo acting vice president wng tongman khamu. Keno bono rwlailiya. Abo self declaration president. He is not elected as a conference of IPFT ni. Obo raijo samni chwngna nangam le. Bahai wngkha lao. Obo what kind of democracy? What kind of the party rule? Abo to chwng clarification marnai. Ready ta norok. Hwnkhe omo hai khe nwng bubur phai, abo to ullekh ma khainai. Bo 17 phaio. Bo ekjon CPM no. Songkha to bubur si noi, ang noi. Bo se tao party rule khai tong si bole, o ba Tipraland thainda, abo khai baksa khai kiri phang bini bising tei Tipraland tubu nai, tubu nai. Je borok tamo mun tusi gari ya, bini busi tumnai, tumnai chiri khok tongnai bo tongo. Butwi bai khe norok abo bo Dosrot babu ni. MLA rwkha, chairman rwkha, dalan rwkha, gari rwkha, public tam mankha, ei Tipraland andolon khaioi, Delhi o 2013 o, 13 din tonglaikha Jantar Mantar 9 ni simi 15 jora continuously khaikha belai. Tam mankha norok, nono swngkha, tam facility mankha norok, ei je 5 bosoro. Maya, aboni bagwino nwng Tipraland ya rwkha, rwnani rwkha ta. Uko reset ba nodi, kukagwi, a nodi no, uko, kuagwi tang tai kaisa wngkha jaga durung durung tang thangma hai. Mankha ta, mane mankha, maya wngya, AC gari kakha, AC nok tongkha, hai kha ta. Tipraland rwkha, keno bo wngkha bohok torkha. A bohok tor phani no, kese na kirjak tabuk, bugra no phan rwya. Suja kok khe. Acha, sir, tei kaisa swngmung khe, nwng Greater Tipraland kok sana thangkhe bar bar kebeng jago hino. Hwnkhe IPFT o Greater Tipraland khorang bwswk jora tongo demand bongthani? IPFT o da. Ang ta sadi di sao hwnkhe ba, twi khan ta. Ang JP Nadda na sai di tini omo thai kable. Aphuru ini borok temper ang sai no, ei Amit bai ko Prem Kumar chajakya. Bong bisingo tang bono sana nang. Sungdi bongno public o. Chajakya ta, tangwi sabo. Ge sayani bagwi chwngba, ei, 2009 si movement khai khai thanai. Sao ta, aboni sai tong ta. Acha, tabuk, sani logi o tongnai rok jora khoroksa sadi. Sir se o abo letter rijak khna. Party ni rijak, eko khaimani. Norok to rijak ya. Te norok khe tam bomo hai dukhu ni bagwi, tabuk sani logi o. Chwng jotono remove khaijak hai se. Oh, letter. Jemon CC group, CC group rok o WhatsApp o tongma phano remove khaikha, mane abo automatically chwng bo remove kha sani logi asti se. Admin sabo WhatsApp group ni? Abo kon advocate ani. Norok je pod twi tongnai jemon Japu khe AGS. Norok ni mung wi khe kunu, obo hai letter issue da wngkha? The letter to issue khlaijak ya, haiphano indirectly abo issue khlaijak ma hwnwi wngkha, jehetu kaisa party ni WhatsApp group chalok tongmani executive committee ni. A group no hade remove khlaijak kha, hwnkhe tei chwng to sir ni logi o sob somoi tongo. Chwng sir bai close, hwnkhe borok bai o sir ni pisone logi o chwng sob somoi tongo. Hwnkhe bono norkha khe chwng no bo party ni norma hai logi no hai hinwi borok amo statement. Acha, IPFT ni jodi salkiya swkang simi naituk naikhe, Bubagra bai thansa wngkha hwnwi Khumulwng kotorma khe andolon wngkha. Aphuru norok bo khatung laikha. Aboni yagulo phatsa khe kotor thangoka, aboni pore khe taisa IPFT ni thangkha, thansa o phaliya. Hwnkhe aboni pore tabuk swk jora to thangya no thangya. Tamo khaka 2023 o IPFT je tabuk tongnai rok bai Tipra Motha rok je norok no swkaknai rok Tipra Motha bai alliance wngwi, bwswk phol prosung no norok ni khakamung tamo norok je tabuk ohai khaijak mani ulo. Abo public bichar khaijak. Tong bubar, bubar phano boro alliance ni thangkai public no bichar khainai. Wng bono vote rijak ta saya. Dula bukcha khai rohnai public thani. Gono debota ni thani. Tam thani to. Asole Tipraland thoko kabor dui sibile. Thoko tunu buru khe rito ta. Ga ang gaje gaje tho gaje tho ni ruao kapalo tongma siklai emle. Tok tho ta kapalo paisa ta tam ta. Aptik nei ta. Abo hai wngkhe to je seat, mulloban kaisa seat no yakarwi rima haino kwlai thangnai bwla. Bubagra abo nainai. Bo samono risa. Phaikhe no bono ri thangkhai, abo bubagrani sinai. Samono ri riya. Abo chwng sana kok de. Norokni phasingtwi tamo motamot bubagrani bagwi jodi message rwna hwnkhe IPFT bai kwthari hwnwi ta kwthari. Abo bubagrani thani no bichar khainai bo. Borokno nakhai kaham nangno, hamya nangno bono bichar khainai. Ang tamo bono direction ma ba nwng bo bai ta kwthari, bo bai kwthari bini. Tipraland se nang. Tipraland se, Greater Tipraland se nang. Bubagra tangsa jotoi je no compromise wngwi tongmani jagao norok khe tam hin BJP bai kwthaui jengmani sidi na jemon miya Tipra Motha press meet khaima hai no compromise. Ang to nini aro miya na bukhuk kaisa ka. Bubagra no compromise tongo. Fighting attitude tongo. Tiprasano mwthangani. Tabuk jora. Bono continue tongnai abo ekdom guarantee. Bubagrani mot bai norok ekmot. Ekmot. Abo bubagrani aro chwng tabuk tini no nongni bisingtwi declare chwng bubagra bai. Khna tongnai no. Khna chaito bubagra bai phaibinai. Chini group. Je Tipraland no hamjaknai, je thansa hamjaknai, bubagrano hamjaknai borok phaibinai. Bui to o jorao seat manlaina bagwi kusu yang yang nai tongo, norok khe yang yang obo hai chwngwi ma tongjakho. Norok khe abono twi kunu bwkha yokmani, kha samani, abo rok tong. Tamo yokna tongba. Ani dophani muktino ang chwng wnglang khai. Abo se great achievement for our people. He da. Abo se. Seat maya phano bubagra bai thansa o tong hai sible. Hai sible. Seat ni bor Ang bono seat ni kok sai ta bo sapro uke, everything uke ang bubagra sika. Regarding demand ni so bo ang bono sika ta. O borok Prem, Prashanto, Wngkho bidhan nongri phebru uga ground no. Borok khai seat ni bagwi ang saka about the Greater Tipraland, what is the going, what is the process is going on, saka. Okay. Sir, nono suspend khaimani yagulo je letter rwmani yagulo bubagra bai kono kok rok bai salaikha, amorok twi. Ang rohori kami ase. Bo very sad ni reply. Kha khamjakha. Thansa o to ang boli pathang wngkha ble. He da. Ei thansa nai, ei ta thangbai kule. Thansa o naina thangdi ang boli pathang wngkha ble. Nang kha. Nang to amra to patal koina ma hai se khai ble. Greater unity rok noi. He? Sase kya ang. Ang ba Tipraland ba Greater Tipraland kono sable thansa na nangnai. Hwnkhe BJP no message rwnani, bubagra je total sema naimani, abono hwnkhe yogwi thana naibi ta amorok. Ulo dai wngnai ta itihaso. Wngkha, ses. Doi no mani khe ta. Sir, sir, kaisa swngmung tongkho. A bulaimani kokno nangkhe swngnai.